Na turaga, weki. Aki weka. Sega, na gunu yaqona. Na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, veikidavaki vei kemuni na noda vakanuinui na Ouch Palagi Show. Right. Veitokoni kina vei keda na kabani vinaka dua, rua, tolu. Punjas. Punjas. Celebrating 90 years. So, kemudrau vaka drau qase tiko. Io. Au sa lai vakasamataka tale, nanuma tale de cala, de lawalawa, dua tale mata. Sa kerekere vei kemudrau na turaga ni vanua, drau kakua ni gunu yaqona vakalevu. Right. Baleta vaka e delay kina nomudrau mona. Io. Sega, au vaqo, tavale, ko na yaqona volitaka tiko i lolobu. Io. He said, Io. It is good when you wake up in the morning, it's fresh. Io. But today, Io. He drink it last night, Io. And his own grog Io. I'm not drinking. Is weki him again. I said I'm not drinking. Oh, oh, oh. I woke up at 1 till the morning coming. Because I went at home, Io. I went and I sleep. Nanoa. Io, au yaco ga yani, au a suka ga yani, vakayakavi ga au sa moce. Ke baleta iko sa vakayagataka cala tiko na gauna. Ia. Oti ya baleta au vaka meu via moce. When I reach home, I sleep. I wake up at 1, from 1 till now. Okay, na cava iko via moce kina ni siga tiko na vanua? No, that's afternoon. Maybe something he did make his body weak. Io. And want to sleep, dehydration. O tiko me tara nomu katakata. Tara nomu katakata na vamiriuca. Io. Io. Sema tiko mai na veitolo ni gaunisala na mataka nikua. Ni yadra vei ira tale ga na luve i Viti ni sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vei ira na noda cauravou dauqito. Mai Europe ena gauna oqo. Io. Ni yadra ni mata vinaka. Dua na wekadatou e sema sara tiko mai Italy. Italy. Italy, e? Io. Ena mataka nikua, keitou sa vakayadra tiko vei kemuni. Ka vakauasivi tale ga vei kemuni na gole tu vakacakacaka ena vuku ni NEC. Father Sevex, ke vakarorogo tiko mai. Qori. Okaladi, New Zealand, yadra bula vinaka. E, likewise tu o tamai e Mere Mei, yadra vinaka vei kemudou na veiwekani, Bill Lesenia. Ei, bula vinaka vakatalega kina vei Meli Necalevu. Io. Well, good morning to all of the family in Brisbane this morning. Iko torotoro vakavica dua na macawa? One week, twice. Io, e? Io, twice in a week. Kemuni, au sega, au dau taleitaka tu na vakatubukovi. Okay, au dau vakadua beka ga. Vakatautu, vakatautu. Mai. Depends, e? Io, depends. Vaka na ka, e? Au, Prasad Jamina, Jamina is joined from Frankfurt in, Oh, yadra vinaka se? Yadra vinaka, yadra vinaka, vinaka, in Germany. Veronica Maria, yadra vinaka ena mataka nikua. If sometimes. Kemuni kece sara na sema tiko mai ena mataka edai ena vuku ni vakaulori. Io. Na basi taucoko ni Nasese Bus. Vakabibi tiko na kena checker vakadomobula o Sunny Boy. Io. Nuitaki ni wananavu tu na veitokani na draiva ni basi na JW370. Elikana. Elikana. Bula vinaka. Vinaka turaga. Kei ira kece sara na pasidia ena mataka nikua. George Transport, na Shaw Bus, vaka kina na Blue Bus, na basi ni Raiwaqa, na basi ni DCs, mai Nadawa vata kei Nadera. Io. Yadra vinaka na draiva ni LT1230. Qori. Vaka kina na vei iratou na wekada Etonia. Oh, tavale, o Lemeki Saqasaqaivalu. Oh, bula vinaka. Ko tale ga dua vei ira. Io. Na lewena tiko na isoqosoqo ni Boiboi Liku. Oh. Oh. The smelly, smelly of the skirt. Oh, io. Julum, julum. Dava, Lemeki Saqasaqaivalu. Congratulations. Niu vaka part time se full time? Sega, full time. Oh, vinaka vakalevu. Koya pene Salabogi. Vinaka vakalevu. Ira tu vata qo ra veisisivi. President. So, they na iliuliu ni smelly, smelly of the skirt. Io. Okay. You know, you two, you said the Boiboi Liku thing. Io. I remember one of our grandfather in the village. Oh. Io. When my first grandfather's arrived, grandmother passed away, io, this one was crying. And this two was tavale. Oi. My grandfather, the one that passed away, the wife, yeah, and another grandfather, they're tavale. Io. Right. When this grandfather of mine, the grandmother gone, io, and he was crying. Yeah. Crying, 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 crying. Yeah. And the tavale said, "Hey, oi, you cry, cry." Io. You tagitagi ve, eh? Oi. Cry, cry, baby. Yeah. Why you crying? Why you crying? Don't cry. Yeah, yeah. Don't cry. Yeah, yeah. Because the tavale, cry mai vei au. You cry for me. Yeah. Eh? Like when he was there, when she was there, yeah, and you pick, pick food. Oi. Eh, picky. And you do lot of thing. Io, pick, pick kakana, eh, digidigi kakana. Io. And you say a lot of thing. Don't cry, don't cry, don't cry. Yeah. Put it back, put your tears back, put your tears back. Yeah, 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 yeah. Isa. And then after 5 years, this tavale of him, qai bula tale. The wife passed away. Isa. And he was crying. While he was crying, yeah, and the tavale, who the, the tavales, tavales. Io, tavales, tavale came. Yeah. Tavale. Yeah. Tavale. Don't cry. Why? Yeah, yeah. Why don't cry? We are happy. Yeah. Yes. We are happy that you joined the team. Yes. Io. Single. You join the team. As people. Yeah. Huh? We are one. We are one. We are all together are one. Yeah. Na timi ni cava tavale? Io. Na timi ni cava? Na timi ni dawai. Io. Ia, na vinaka Filipe Tawake, sema tiko mai na Grand Melanesian Resort. Io. Dou bula. Ena mataka nikua. Ei, talanoataka mada na italanoa ni ura ko talanoataka Sama in ouch palagi language. Okay. Io. You know, au rogoca tiko loma ni motoka. Io. Io. There's a different organization we are living in. Some of us, io, they have their lewa qo, Samu qo lewa Lewa Kavika. Lewa Kavika, Epanes. Io. Ratou mai, ka ratou mai Lutu, o, Wainibuka. Na qase mai Nadawa. Qase mai Nadawa, lewa Vutu. Right. Mai Dakuinuku. Io. Tiko ratou na lewa Kaweki. E Kaweki. Kaweki, lewa Vasa, au na vakabula, au na vakabula tiko. Io. Au na vakabula tiko. Lewa Dakua, lewa Moli. Io, au na vakabula tiko vei lewa Vasa qo Tumeli Muakalou. Io. Mai Navutu, mai Navua kece ni tasi. E, bula vinaka lewa Vasa. Is there a lewa Ivi tu? Lewa Ivi? E, lewa Ivi. Oh. E, o ratou na turaga na ita mai Beqa, vata kei ratou na marama ni ita. Au na vakayadra tale tu ga vei ratou na tavalequ qo mai Lolobu. Io. O lewa Sici, vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tu mai qori mai lewa Sici. Io. Tou tale tu ga qo lewa Bajia. Io. O John Kumar. Hey, hey, lewa Bajia, good morning. Thank you so much for tuning in. John Kumar. Carry on, carry on, carry on. Na itu bula kina dua tale ga na gone, o ratou lewa Ura. Lewa Ura, io. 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 And ask, other teachers was asking a question. Hey, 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 tamai Abo. O lewa Sena. Io. So, there was a student. Yeah. The teacher asking the student, yeah, "What is the meaning?" And it was vakaviti. Yeah. The Fijian language. "What is the meaning of mocemoce vakaura?" Yeah. What is the meaning of, yeah, mocemoce vakaura? Sleeping like a prawn. When they asking, era na gone. Yeah. Io, era sa kila vinaka tu, vuni, vuni, kua ni laurai na ura. Yeah. So was like that. So the teacher was asking, yeah, and they asking, Simone was at the back. Yeah. Simone, lako na 10, lako na 10. Lako na 10. Yeah. Okay, oti qo, oti qo. Asking Simone. Simone! Yeah. Simone was a lewa ura. Simone was a lewa ura. Yeah, is a lewa ura. Oh. Simone lewa ura. Io. Yeah. Simone is a lewa ura. Yeah. So when Simone was asking the question, yeah, and the teacher was asking, "Na, what is mocemoce vakaura?" Na cava na ibalebale? Vosavosa vakaviti. Io. Na mocemoce vakaura. Io. Dua na cauravou tiko e loma ni classroom ya o Simone. Io. Io, koya lewa ura, sa sega ni tiko dei. Io. Sa kuma tiko koya, smile tiko koya. Io. Io. Because he knows, io, the question is go direct to him. Qori gona. Io. Qai tavalena tiko e loma ni classroom. Tavalena tiko e loma. Io. Sa qai tarogi vei tavalena, "What is the mocemoce vakaura?" Io. Sa me vaka ga ni dau rogorogo, dau spoiltaki toka ga vei, when they spoil each other from the village. Io. And they, "Hey, you tuck in, otherwise the prawn." Io. Io. Me vaka toka ya. Io, sega ni bera sara o keep the prawn. Io, sega ni bera sara vaqo tavalena. Io. And Simone, io, o teacher. Io. "Simone, what is mocemoce vakaura?" Before Simone answer the question, io, io, tavale is there. Tavale Simone. Tavale Simone. O Tuks qori, o Tuks, Tuks ga neps. Io. O Tuks ga neps, io. Madam, io. The mocemoce vakaura, io, is when the ura is inside the Simone. Atu na You know, madam, madam, the mocemoce vakaura, yeah, when one is sleeping, yeah, and the prawns coming out from the pocket, eh? When you see Simone is me tabaka tiko nona taga. Io. Me tabaka tiko nona taga, tara tiko na ura. A rai mo qasenivuli. Oi. A rai mo qasenivuli, a rai dodonu me qai suka na tolu. Simone and tavale, drau sa suka sara ga qo kerekere. Oi, a rai mo qasenivuli. O Simone cava? Simone prawn. O Simone tabaka tu na taga. Ni yadra vinaka kece sara na lewa ura. Ia, dou yadra, dou yadra. Sema tiko mai na mataka ni veiqaravi. O Mika, Mika sa sema tiko mai qo, Mika lewa vutu, lewa vutu. Tamana levu, tamana levu. Ia, Simone, Simone, what is me, na ibalebale ni moce vakaura? Ia. Tukuna o tavalena, iko, io, de mataka. Io, raici Simone, qo na dau tara kina o Simone nona taga ni tarusese. Io. E, qo na tara tiko o koya. I saka. When Simone is sleeping, when Simone is sleeping, and the ura coming out of the pocket. Kila vaka ga me dua yaqona sivi tu, eh? O ratou mukese, o ratou mukese, eh? Me dua yaqona sivi tu, qai dau duri tu vabelo, qai dau tabataga tu, eh? A tukuna o tamai Abo from Danoke. Hey! Vinaka vakalevu sara, vakanuinui vinaka vei kemuni sara na lewa ura. O ni veitokani voli mai ena mataka vinaka nikua. Io. Ia, vidira ura, vidira ura. Vosa ni veiwali, savu ni delelo mai. Sa, o kila. Vei tavale, qai tiko na vei, ko na cava na kabani. Io. Veitauvutaki sa dau mavoa na. Ia, na sa luqi tu na dau bula iTaukei. Io. Keda dua na mataqali kauta vata dua tani. Io. Vakacava mada mo qai rauta mo qai kila cala dua na gauna. Sa videni na ura. Sa pocket dua na ura. Sega. Ai, lei. Oi, vinaka vakalevu sara Tuks ga Neps. Au kila Tuks ga Neps tale ga dua na cauravou ni gau dau kana ura na gone qo. E, lei, so, bo, na levu sara vinaka vaka tiko na mataka nikua. Ni, vei kemudou na, vei kemuni kece na lewe ura. Io. Vakavinakataki tiko vakalevu. Ni vosota sa mai talotaki tiko na UK. Na nomuni, kemuni cavuti, e? Io. Isa. Dou vakamareqeti. Ia, sa koya tiko ya. Sa muria tu na vakacabisiga na mataka nikua. Qori. Gasagasa tiko na noda veiwekani vakavanua. Io. Lewe ura, lewe kavika. Kemuni lewe cava ratou? O. Io, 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 right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei o Koni Biuviti, o Tuksea na Neps, Noksi Salabogi. Io. Sa vakanuinui vinaka vakabauta ni. Lewe moli, ratou na wekadatou mai na suka mai. Na suka mai. Lewe moli tale ga tiko vei kedatou, ratou na wekadatou mai na Volau mai Naitasiri. Qori, io. Lewe doa. Io. Io. Dou bula vinaka. Io, Demes, lewe vesi, lewe vesi na. Qo tale ga dua se matala tu ga mai qo. Lewe wi. Lewe wi. Lewe boro. Io. Io. Lewe cava tale? Tu na lewe. Dawa, ratou na dawa, lewe dawa. Dou bula vinaka, dou bula vinaka vei tamani dou sema tu mai qori mai Newtown. Io. Io. Lewe uci. Io. Na lewe cava tale? Lewe vesi, ko se lewe vesi, io. Io. Na ka sau levu na cava li? Lewe kanace. Sega, ko tiko mai Vanua Levu na. Ko dou bui vinaka. Ko butoka ratou i Bua. Lewe uci. Sega. Ko ratou butoka ratou i Bua. Oi, na yasi. Yasi. Na yasi gona. Lewe yasi. Butoka ratou i Bua. Io. Ratou butoka mai na dogo. Io. O Stereo, o Samu ko na lewe duruka. Duruka me. O lewe duruka o ratou tale ga na wekadatou mai. Rosi Tunakula, e sa mai Peritania, e? Oi, Tuks. Swindon. Lewe duruka o ratou tale ga na wekadatou mai Naqara, mai Naitasiri. E? Io. O, dou bula, dou bula, dou bula. Au na vakabula tiko vei Sulesi Daumeke, dua na nodatou OB mai Lomaivuna. Vakanuinui vinaka lewe duruka na vu ni veitokani. Lewe vico. Lewe vico. Lewe vico. Io. E? Right. Lewe vico. Io. Bala vico. Vakanuinui vinaka, keitou me keitou sa cava. Sa vakanuinui vinaka tu na vei keda kece sara. Na veitokani voli mai Rewa, Burebasaga qo, sa loloma bibi tu yani Tuvalu, Nukulaelae. Oi. Io, dua na vanua mai ka. Dabe tiko qo lewa wani culacula. Wani culacula qo na. E, vinaka vakalevu sara na nomu like, heart, vata kei na nomu share. Sema tiko mai Salika Kaburaki qo, qo Kurumudu. Turaga tani qo. E, qo Demis.